Wel, prynawn da i chi gyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno dyn ni y prynawn yma. Mark Griffiths yw'n enw i, a fyddai gyda chi am ryw gwarter awr bach yn sôn am beth ydw i'n neud o ddydd i ddydd a beth dwi wedi bod yn neud. Sut dechreuais i busnes yn hunan ac hefyd o ran y cyflwyno ar y radio. So, bachan o lan y bydder ydw i yn wreiddiol, a fe si i ysgol Dyffryn Teifi yn Llandysul. Ac ym mlwyddyn 11, neu blwyddyn 5 oedd e pryd hynny, fe ges i y profiad o ddechrau busnes yn hunan pryd hynny. Dechreuais i wneud disgos i wannol bobl, pobl oedd yn cael eu penblwydd yn ddeunaw, y barn dances, y priodasau ac yn y blaen. Felly, nes i ddechrau wneud disgos pan o'n i ym mlwyddyn 11 yn yr ysgol. A pryd hynny, oedd yn dad i mynd o amgylch bob nos Wener, bob nos Sadwrn, o'n i'n gwneud partïon plant hefyd ambell waith ar hyd yr wythnos. Felly, fe ges i flas o gyflwyno pryd hynny a gweud y gwir pan o'n i yn yr ysgol. Ac mi oedd hi'n gyfnod prysur iawn a gweud y gwir, fel o'n i'n gweud, o'n i allan bob penwythnos a hefyd yn ystod yr wythnos. Yn ystod hefyd, pan o'n i ym mlwyddyn 11 yn yr ysgol, fe ges i'r cyfle o gyflwyno ar orsaf radio lleol, sef Radio Ceredigion. Ac mi fues i'n cyflwyno rhaglen bob dydd Sadwrn a gweud y gwir, rhaglen adloniant oedd i a gweud y gwir, cyn i'r rhaglenni chwaraeon ddechrau ar brynhawn dydd Sadwrn. A ges i brofiad gwych a gweud y gwir yn wneud gwahanol rhaglenni. A pryd hynny, pam o'n i yn yr ysgol a gweud y gwir, nes i feddwl, reit, dwi ddim eisiau mynd i brifysgol. Dwi wedi cael y profiad yma nawr pam o'n i yn yr ysgol i wneud disgos ac yn y blaen, i wneud rhaglenni ar gyfer Radio Ceredigion. Felly, nes i benderfynu rhoi galwad ffôn i ambell i theatr yng Nghymru i weld a oedd na swydd o gwbl yn mynd gyda nhw, o ran falle tu ôl y llenni ac yn y blaen, ar yr ochr sain, ar yr ochr dechnegol. A mi nes i ffonio theatr Felin Fach, achos oedd yna gysylltiad gyda fi gyda theatr Felin Fach, o'n i wedi bod yn rhan o'r pantomain enwog wrth gwrs, ac o'n i wedi cydweithio gyda nhw ar sawl achlysur. A nes i cael gair bach gyda Euros Lewis, darlithydd a gofal y theatr pryd hynny, a nath e weithio, wel Mark, i ni'n adeiladu stiwdio radio i ddarlledu rhaglenni radio ar gyfer Radio Ceredigion reit ar waelod y maes parcio. A tybed a fydde diddordeb gyda ti rhedeg y stiwdio radio yna o ddydd i ddydd. Ac dyna beth ddigwyddodd a gweud y gwir. Fe ges i gynnig swydd gyda Theatr Felin Fach i fod yn ngofal y stiwdio radio yna o ddydd i ddydd. A mi fues i'n cyflwyno nifer fawr o raglenni. Fe fues i'n ateb y ffôns, fe fues i'n ymchwilio, cynhyrchu, rhoi'r cerddoriaeth mewn i'r cyfrifiadur ac yn y blaen, llwythi o waith a gweud y gwir, hyd yn oed wneud y gwaith dwsto. Ond ges i brofiad anhygol a gweud y gwir yn y 5 mlynedd fues i fyna yn Theatr Felin Fach. A wedyn, symud mlaen o fyna, ges i gynnig swydd wedyn fel freelance a gweud y gwir, cyflwynydd freelance gyda BBC Radio Cymru. Aled Glyn Davies oedd y golygydd Radio Cymru pryd hynny, a nath e gynnig rhaglen i fi bob nos ar Radio Cymru o'r enw Diwrnod i'w gofio, lle o'n i'n cyflwyno uchafbwyntiau o ddarlledu ar Radio Cymru yn ystod y dydd a roedd i mewn i raglen hanner awr yn ystod y nos. Felly dyna be fues i'n neud am ychydig a gweud y gwir gyda Radio Cymru oedd cyflwyno y rhaglen yna. Fe fues i hefyd wedyn yn llenwi'r bwlch i gyflwynwyr eraill pan maen nhw bant falle yn sâl neu ar wyliau ac yn y blaen. Felly o'n i'n cael nifer fawr o gyfleuon a gweud y gwir gyda Radio Cymru. Ac hefyd y rhaglen o Sadwrn, fe ges i gynnig cyflwyno rhaglen o Sadwrn lle ydw i'n neud ar hyn o bryd a gweud y gwir, cyflwyno rhaglen bob nos Sadwrn rhwng hanner awr wedi 5 a 9 o'r gloch. A mae'n bron y bod yn 20 mlynedd ers i fi ddechrau cyflwyno y rhaglen yna. Felly mae'n rhaglen adloniant, rhaglen geisiadau, lle mae yna bobl yn gallu cysylltu yn uniongyrchol ar rhaglen, yn gofyn am gyneuon ac yn y blaen. Mae'n rhaglen hollol fyw a gweud y gwir, ac i ni'n cael ymateb arbennig o dda bob nos Sadwrn gyda'r gwrandawyr, lle mae yna gyfle iddyn nhw ddewis i cyneuon beth maen nhw eisiau gwrando arno. Felly, fel o'n i'n gweud, nifer fawr
o gyfleuon wedi dod gyda Radio Cymru. Fel o'n i'n gweud, dwi wedi bod yna o'r esbron i 20 mlynedd. A yn ystod y cyfnod yna hefyd, fe ges i flwyddyn yn gweithio fel cynnyrchydd digwyddiadau, lle o'n i'n mynd ar bus y BBC i wannol ardaloedd a darlledu o'r lleoliad yna. Fe fues i i'r Alban, fe fues i Iwerddon, Lloegr, gwahanol lefydd yng Nghymru, lle oedd yna raglenni wedyn Radio Wales a Radio Cymru yn cael darlledu o'r stiwdio gyda ni ar bus y BBC. Fe fues i yn y jobyn yna am flwyddyn, fel o'n i'n sôn, ac oedd yn brofiad unwaith eto profiad arbennig o dda. A beth o'n i'n sylwi yn ystod y cyfnod pan o'n i'n gweithio ar bus y BBC, o'n i'n mynd i wahanol lefydd, o'n i'n mynd i ysgolion hefyd, ac o'n i'n sylwi faint o ddiddordeb oedd gan pobl ifanc mewn technoleg a eisiau gwybod sut oedd pethau'n gweithio ac yn y blaen. Felly dyna lle dath y syniad o ddechrau Studio Box. Ac beth i ni'n neud o dan Studio Box, o dan ymbarel Studio Box, mae yna sawl peth i gyd a gweud y gwir, ond i ni'n cynnal gweithdai radio i ysgolion, gweithdai digidol, ni'n neud podlediadau ac yn y blaen, a dysgu pobl ifanc mewn ysgolion cynradd, ysgolion uwchradd, sut mae falle creu rhaglen radio, sut mae cynnyrchu, sut mae defnyddio'r llais ac yn y blaen, golygu hefyd. Felly mae yna sawl elfen yn dod mewn i'r gweithdai yma rydw i'n wneud o amgylch yr ysgolion. A mae yna dipyn o ddiddordeb, a gweud y gwir, gyda Plant Cymru, gyda technoleg ac yn y blaen. Erbyn hyn, fel o'n i'n gweud, dwi wedi sefydlu Studio Box ers 2009. Erbyn hyn, i ni wedi symud mewn i ganolfan Esbyd o'r Egin fan hyn yng Nghaerfyrddin. Nes i symud mewn, pryd oedd hi? Dechrau'r flwyddyn, a gweud y gwir, lle mae dyn ni 2 stafell yma, mae dyn ni studio radio, mae dyn ni swyddfa fach yn y canol, ac yna mae dyn ni studio YouTube yn y pen arall, lle mae cyfle i blant i ddod draw fan hyn i'r egin i wneud fideos ar-lein ac yn y blaen. Cyn y cyfnod clo, fe gaethon ni sawl ysgol yma yn dod i wneud gwahanol raglenni radio a fideos bach ar gyfer ar-lein. Felly, yn anffodus, dyw'r plant ddim gallu dod lan fan hyn ar hyn o bryd, ond gobeithio fydd pethau yn gwella yn y misoedd nesaf yma. Ond fel o'n i'n gweud, mae rhaid i fi hefyd ar atgyfeirio. Os nad ydw i gallu gweithio gyda plant, mae yna bethau eraill hefyd. Lot o bethau fi wedi bod yn gwneud yn ddiweddar yw trosleisio. Fi wedi bod yn recordio voice-overs ar gyfer fideos gwahanol, fideos gan Llywodraeth Cymru. Ni wedi gweithio gyda WRU, Minecraft hefyd, yn gwneud lleisiau, recordio lleisiau a golygu ac yn y blaen. Felly dwi'n gallu gwneud hwn o'r stiwdio yma yn yr egin. Felly mae yna lot fawr o waith lleisio wedi dod mewn a golygu ac yn y blaen. A wedi bod yn gwneud lot fawr o raglenni hefyd ar gyfer Radio Cymru. Peth arall nes i lansio nôl yn 2014 hefyd yw gorsaf radio ar-lein, sef Cymru FM. Nawr, ddim yn siŵr os yna rhai o'ch chi wedi clywed Cymru FM o'r blaen, ond os ewch chi ar wefan www.cymru.fm, fe gewch chi glywed cerddoriaeth Cymraeg yn cael ei chwarae 4 awr ar 20 dydd, 7 diwrnod yr wythnos. A mae Cymru FM yn blatfform ar gyfer y rhaglenni gwahanol ydw i'n wneud gyda plant ysgolion cynradd a uwchradd. Maen nhw'n cael y profiad wedyn o ddarlledu fel petai ar orsaf radio go iawn. Felly, Cymru FM, fel o'n i'n gweud, nes i lansio fe nôl yn 2014. Erbyn hyn, ni wedi cael rhyw 15,000 o lawrlwythiadau ar gyfer app Cymru FM hefyd sydd ar Google Play a hefyd sydd ar yr App Store. Felly mae yna nifer fawr wedi lawrlwytho'r app mwyn gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg. Mae yna berson, fi wedi rhoi cyfle i'r person yma hefyd, Steffan i'w enw fe. Mae yn cyflwyno rhaglen bach bore dydd Sadwrn, dath e ata i yn gwrando ar Cymru FM, mae eisiau profiad o ddarlledu. Felly mae e'n darlledu bob dydd Sadwrn o'i gartre fe. A dyna beth i ni'n trial wneud o ran Studio Box a Cymru FM i roi cyfleuon i bobl ifanc i ddarlledu, i ddefnyddio'r Gymraeg hefyd. Dwi'n trial hybu'r Gymraeg a trial hybu'r
y sîn roc Gymraeg hefyd, o ran cerddoriaeth Gymraeg. Mae hwnna yn bwysig iawn. A wy'n gobeithio hefyd cyn bo hir fydd yna gyfleuon i bobl ac i fusnesau i hysbysebu ar Cymru FM. Felly mae hwnna'n rhywbeth fydd dechrau y flwyddyn nesaf bydd modd hysbysebu. Felly exclusif bach i chi sydd yn gwylio adre ar hyn o bryd fydd yna gyfleuon fel yna yn codi. Ond dyna ni o ran y busnes. Dyna beth ydw i'n neud o ddydd i ddydd. Fi'n gwybod ar ôl y sesiwn yma, mae yna sesiwn o gofyn cwestiynau, a cofiwch unrhyw gwestiynau fyddech chi eisiau gofyn i fi, mae yna groeso i chi wneud yn y sesiwn fydd yn dilyn hwn. Ond dyna chydig bach o flas, fel o'n i'n gweud, o'r busnes ydw i'n redeg Studio Box, a beth ydw i'n neud o ddydd i ddydd. Felly gobeithio bod chi wedi mwynhau. Ac diolch yn fawr iawn am y cyfle i ddod yma heddi i siarad â chi fan hyn yn yr egin.